Hai bayapsong norongno haina hailam sogo ani channel Tiprasa Jaiti channel ani channel norok tabukno puila kho eba sikang tabukno naidrop ko hingkai norok ani channel no subscribe khlaina tapokdi. Ani channel lo je narok Tokno bahaikhe boadano buforo chari bo bemarni bithi buforo renai omo haikhlai kwbangma muikhwtwng thaikhwtwng bahaikhe kai busuk aijui tong abo hai kwbangma swrwngui manai जों haino ereng tongyawai side income omo khlai tongmano hingkai ang tini video khlainani naimakhai eba narok share khlainani naimakhai ani tok farm ang tabukmo horni hor jorao जों bahaikhe management khlainai Tokno ko norok nugui mankhana oro hor jorao bahaikhe management khlainai hingkai kwbangma tok horo hingkai nang jesekban management khlaina nangmai kahamkai nang horni 8 ta waisa phadi horni 8 ta waisa phaimani ulo nang nukphani tok rok jotono nila khe thui tongnai aboni bagui nang a nila khe thui tongma tok rok no 8 ta o phadi 8 ta o phaiui nang borok no turuk khai sosai robadi norok oro nukhanani tok yang khakjagai thujak tai yang o baksa ada sai tongo ang borok no turuk khai sosai robaikha aboni bagai tabo baksa bwsai ada sai tongo tai baksa amo haikhlai go khasigui thanglainai chalainai tai borok tui nanglainai tui kangkhai hingkai thanglainai ikomo haikhlaiui borok ada khuibrung kai ada rok chalainai omo haikhlai borok sosai ro phaijak hingkai belai ara nangjago tamoni ke borok hingkai sele thui tong hangkai tai bwjana roingya o khuya sak khuisuk jasak borok sai ada bwsai sai gam tenge tok tornani leru jodi nang sosaui ro phaikha hingkai borok bwsai ada chanani ready nai tai tui nangna ready nai amo haiklai tok bo dati no bolinai tai boni je unit ni ongko immunity je boost tongmani amo boni je chwngtam honai phan je boni saistho abo kaham tongnai tei phan abo thik tongnai aboni bagui no horni 8 ta waisa phaina check khlai Tokno mo haiklai sojai chardi tei waisa buforo phaina hingkai nang jodi mansuk hangkai horni 1 ta tai achugo waisa no bwsaui direct Tokno go samung khlaisinai nang horni 1 ta waisa bwsaui phaimangkha bo phadi bwsanani osubida khai to nang phaino ma tongnai hingkai nang jodi bwsaui phaimankha hingkai horni 1 ta waisa phaiui taisa omo haiklaiui check khlaiui borokno sosaui ada chari ro phaidi tei kaisa kok hingkai nang jesa borokno jotno khaio jai khlaio to borok tornani wasungno donai karon koko kwrui diba integer karon koko kwrui diba kostoni bwthai abo kaham no ongo a bwthai nang jodi nini samung khlaimani kaham ba porishrom khlaima bisik ba jai jotno khlaima bisik hingkai nini amani bo aswkna hamnai nini amani bo aswkno bolinai nini amani bwthai bo aswkno naithoknai omo haiklai no tok no nangjai jesa khaio tok bo bolinani bo aswkno donai tornani bo aswkno donai tei bini sakmang bo belai kaham taja wngtongnai amo haiklaiui kaisa bayapsang norok no saono light norok nukha oro jotoi ani 100 tago jotoi thaini zero ang tabuk wngkha koloma jora o koloma jorao light bisikta rwdi borok wngkha 14 days tabuk horai hino borok 15 days wngthanai oboni bagui o 15 days o borok no tai
light kesak sarna nanglia o tungma jorao tabuk choli tongo May mas choli tongo May maso emon khe tungo hingke borok no tai kutung bulb borna nanglia jesa borok no tai kutung bulb borna nanglia borok emni se kolom jagoi norok nukha naro borok hachal khe jotono tonglaio jotono hachal khe bising pore khe tonglaio abo tamoni bagoi hingke kolomani bagoi nong jefuru borok no bising pore khe tongma nukha hingkai eba hachal khe borok no tonglaima nukha hingkai nong uansukna sidi borok kolomjago kolomjakma bagoi no borok bising poroi eba hachal khe tonglaio hingke jefuru kwchangma somoi hingke nong nukgano borok no gana khe tholainai rungjagoi tholainai burungsa khe tholainai afuru hingkai nong uansukna sidi borok kwchangjago afuru khe nong borok no kutung sima rwse nai hingke tabuk khe borok no kolomjago ang sai mantongo ang bagui no jotoi balthani rwo ani 100 tago hingke jodi ayang o 30 din rok gaikhang khe ang bulb thaisa cherui sinai omo hai khlainaro management khlai di abar bayap song bisik bulb over khe rwkhe bo chayang thanai bulb kwchak rok ta thepadi borok jehetu ta kolomjagoi tongma jora ba bulb kwchak thepana jora hingke kwchangma somoio tai bulb kwchang kolomma somoio bo bulb kwchak thepajaknani jora tongo kolomma somoio bo o bulb kwchak no thepanani jora tongo aboni video bo ang khlaijak tongo norok naina di 1 থেকে 7 din ni bisingo je management bahaikhe khlainai abo norok ani o video o I button o click khlai naimano eba ani channel no subscribe khlai di ar pore ani je description o aro bo norok naimannai description o bo rijak tongnai aro bo norok naimano 1 থেকে 7 din ni bisingo Tokno bahaikhe jai khlainai 1 থেকে 7 din ni bisingo bo bahaikhe jai khlainai o koloma jorao light chwng bwswk use khlainai chamung numung bwswk use khlainai omo hai khlaiui hingkai bayap song tini o horni video norok bai kisa share khlaimani aswk no wngsitung tai Tokno sajaknai kwrwi horo management obo ang khlainani norok kisa sai rwkha tai oro norok comment khlai di nongni kono swngmung rok tongkha ang norok no reply khlainai tai ano support khlai tongni ani channel no subscribe khlai di tai share khlai di jotono no.